biasa, jangan melupakan kewajiban. Tuntutan teman. Oh, bareng dia lagi no. Kacau. Dua dulu, hiji dua dulu, ganti kayak itu, hiji dua dulu, biasa. Ternyata dia HP tuh. Ini udah baju. Seksi bos. Iya, orang-orang berotot.
curug namanya ini Curug Kondang, terdapat di Kabupaten Cianjur. Saya tidak tahu kecamatannya apa. Kalian bisa lihat curugnya begitu menakjubkan ya, luar biasa sekali. Suasananya adem, dingin, seger lah pokoknya. Ada orang ngomong, kita sok ngomong toh. Sana tuh, sing tarik ngomong. Kalian yang mau main di sini lumayan deket dari Cianjur kota, cuman 1,5 jam. Kalau dari Purwakarta 2 atau 3 jaman lumayan. Cangkeng anjing. Jalannya mah bagus. Mantap Cianjur, beton jalannya. Cianjur mantap. Ya, mantap pokoknya, Jawa Barat, juara. Oke, terima kasih untuk video kali ini, episode kali ini. Semoga teman-teman menyukainya. Yang ingin pergi ke sini, saya merekomendasikan untuk mempersiapkan segala sesuatunya ya, mulai dari pakaian, snack, terutama makanan ringan ya, dan makanan berat, nasi. Oke, cukup sekian. Terima kasih.